itanga ntigamba kwani abantu bakuru noti mugirango bono bangote noti mule n'abantu abaya 2013 mwato supported y'obugabana mugato bakitamirenga naintwe nakira ko batebinga asanti asokoto bwatsi naintu ko noti mugirango ko rwesi mugirango nainte tutaite tubabwatsi naimo ko lechenyerenga mukorenga Igono ayo luwa ngoba senator I think tuli n'abantu bamino ekerweke n'abantu bekenero bakolitali individual olimo tebi anganda ali ngendo kekenenda ayira nego chegeti ekerekire buya inkwane Mheshimiwa Ismail Oberu Musani one ko 2007 na to manyanya nere na ari ko rundia taxi Nairobi njafte skuru wewe ngane mbabwate basche ko ngire skuru nkaenda ngakora driving ngajanga ko rundia taxi Nairobi Ismail na nyorete street ekarakolie taxi antamokoba bochi asare ko ende function ibonga take biasarebi ko taxi yemo na muro chembu ategari yane kamineye ne chide gari koromoko ole president ya gutara Kenya chigari kinyinga gotemekane chiane kurwase Ismail yari ko batari Ismail ongete jebese ngumo runge taxi angati yogari na tebira something asena ikeirega neke wengo kwa senator naye wachageti kama gege Kenya sawo sini nkwane andake nimete ngo kama nambole mutu mugirango taibo umwongina nakwa nagari ekenyoreke keire ine magega taibo wosewa njana iwobe ekenyongere ine magega no baba na mubu bwate no esti mama bwate koruwa ngayo gabana nasometa nkagende mu gabana noera ogabana yere ogabana niga kasi ngometera taibo nkwane bono amangana yo masomo asantu Ismail asenishite biyengi yakwaretire asengento onye bana baito ntokwira bana baite skuru bana baito babuchikonyakawa bakogenderera onye orenta chete skuru angalero tinje tiga onye orenta chete skuru angantoje tino nyanja onyanja koruwa liboge tutu ase lese bare wataramo musacha nyambati uchere kubakwani asengento yobo sani ibongo batebinga twese ko ira abana baite skuru ngoro store abasani kenyengima sota none keregente ko buneke getakeire twacha twanyara go yakora kyaba egento kere raisi itora ko egombo betora ko lakini nda senge jogabana amusinyari bata chaga tindi ko bateringa motu ute ekero kyo bogabana ko rumotu mugirango njete ko bangaina ekero kinekia ntebenga etwacha ko basapoti nanda sante asiga singi amokora abaibani wali mwensi mwerure wocha haiga nima etabantu baito kusiga iyo etotegemete kemerigie chae ni kawa ntebi Ismail nenga asanti asengento ekesingere tobigete gari abaikoyo bali bakwanda bali kibese cheito ntubantu baito tobigete parliament babo choshi nyamoko babo stimu mogaka mbali ko uniform neli bese cheito chiasira asengento abarai bali tobigetari mbali ko tochali amasiraito ngoyo gotema tore na Ismail munabatebi ntobigete kesi kotini kebara torangeri togambe ndokuwa bakugamba lakini onya baikoyo bakwa 57 shillings na intubaterete becheto 56 igaiga so tati abaimori banyare kibese cyaba kwirera abane skuru mwoto anjera wewe nanche kutomane kibese ko cyase gurugweri umutango utaka ngutaka tore okwana na enderenda senge njogaba natacha iga nabongo murwera kende so tati amanyanga ne batabwati bese nabagote gukwana nabantu era simare takibesa iga egento kyomo ndete gukwana abantu betu banuti mugirango nimete mwagerete senator okongo mogeri chikura mwamagere chikura mwamanya korwandaga mwanya ko marora mwanya ko nikibesa gutuma okongo bonera korwana arachasa botino na abana babagende skuru bara mure gasi ya ko muntu oneraje muntu dakuya taiwa asanti ntobwaterero chimotuwa iga lakini esikoba no jimotu toje chubora iboito toleka abantu bali bamanyetenga ki obokomu nubo mumino numwakoli sarasi tegali na baba egas bachikona rakaba bakorere egasi tiganya saba seni na ndento bwateranenga kichinde tubwatera ntonya ko batogo chenji nyamira yaito na ntonya ko begana abantu bandi tiganya saba seni